Gar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Yawbae mirnae aqduimaf Aqda Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer laer, smr ghaq tiqpoeq Miqyaer laer mawrlar nga laer aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawr. Nymrcif khawf Sanqpaq Miqyaer muiqdui dui aryamq tiq yamq biflaf baqdanae, Aqda hawr-eu Zaqmar-euq garkawv iqnan nymrcif nar, nyiq ghaq aqjox ghae nae khawf mawrlar nga laer par dzawgeuf ma arlawr. Jarlif yardeuv nar ghawqmyani jav taef-a. Aerkhawf ni, nymrcif muiqdui dui aryamq lafkhoer ngar Jarlif yardeuv yaef deuv tserdov taq-euq ma arlawr. Heu yaef deuv aqyuif nyir deuq-anr gui maeq-awr nae, Aqda hawr-eu Zaqmar heu-aq aqdir jawr nga laer aer-eu garkawv bimawr lar gharduq aqyuif nyir deuq-anr panmaeq ma. Aqyuif nyir deuq lardav maqlor, jawrluf maqlor. Lardav-awr nae jawrluf nar khawf, lafma bifnaeq laf-awq de. Lar ur ghaq ma laer ghaq caw bif-eu nuinoeq nae arlawr, maqanr dawq nae nar-aq, arper dae taeqbaw nae arlawr, ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq shar caw-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu tsawrhaqzaq nae noeqngae maqdov, maqnoeqdov jircoer-eu nuisar of-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif yawbae deuq tiqghaq lof gui ma. Yawqghaq navluf maqhaw ni gui nya-eu Jarlif ardeuv-anr miqter bae ma arlawr. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr miqter bae ma. Yorhaq sanqbof heu, heudmq gui-aer nar dmqlan ni Aqda hawr-eu Zaqmar garkawv byacaevni mawrlar-eu mae arlawr. Aerkhawf, heugar Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr miqter bae nae gui ma arlawr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq byav zarzir yadaef mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Tormar-iq Aqda hawr-eu Zaqmar laer jawr nya laer mawrlar nya arlawr. Maqjawr-eu lawnmr jir maqbof-a arlawr. Maqjawr gar aer-eu ngeur nar Miqyaer-aq jaqmyawf myawf-eu Miqyaer mae arlawr. Heulof mawrlar mae. Yawbae ngae mir aqduimaf dzawgeuf ghae lof-aer, smr ghaq tiqpoeq Miqyaer laer mawrlar-eu lof-aer, smr ghaq maqjawr gar aer-eu ngeur nar jir Miqyaer-aq jaqmyawf myawf mae arlawr. Aerkhawf tiqpoeq Miqyaer taef-a. Iqnan nymrcif ghae nyiq ghaq arlawr, nyiq da yaq-euq Aqda hawr-eu Zaqmar-euq garkawv byacaevni mawrlar-euq arlawr. Aerkhawf heugar smr ghaq tiqpoeq Miqyaer jawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Jarlif tiqdeuv anrlar mae de, nymr tiq ghaq ghae nae de. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr heugar jawr boftaq nga. Miqyaer aqduimaf-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqduimaf aqkaqzaq-anr jir gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq byav yadaef mae laer. Ghawqmya gar aertaq maqgui jircoer-a, ghawqmya deuv aer-a, ngar nar yaef deuv tser taq taef mirnae. Ghawqmya gar tiqdeuv sar tiqdeuv ghawqmya gar aer nya, Yorhaq sanqbof-anr nar arlawr. Aerkhawf ni, Yorhaq sanqbof-anr nyiq deuv zmq taq taef ma de. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawr, maqngeur-a laer pyaeq mae arlawr. Aqdui-anr pyaerluf maqngeur-a, Sanqpaq Yeqsur bae pyaerluf mae arlawr. Iqnan Aqda hawr Zaqmar laer jawr nga laer aernar, tsawrhaqzaq Kalizaq mur tiq mur nav nar, yawqha-euq irnmq nae, tsawrhaqzaq-euq irnmq nae, Aqda jawr nar aqma jir jawr myaf laer aer arlawr. Aqda hawr aqma mirtsaq khoertav-euq siqyaer jir paw nar, Yorsaev hawr Maqli nga nae arlawr, mirtsaq-euq paw-eu, mirtsaq siqyaer jir-anr tafler nar, Yorsaev hawr-euq Maqli nga nae, Yorsaev hawr Maqli-euq nya sheuqdanq dzaq-ar nae daefle mae Sanqpaq Yeqsur arlawr. Aerkhawf maqyuf taf-euq gar jeuqler-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur maqdaefle khoerkeuvni maqyuf taf laer boftaq, Jarlif lafkhoer. Teumirnae Yorsaev-euq zaq maqngeur-a arlawr, Sanqpaq Yeqsur-aq. Aqda Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef-aer ghae-eu mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae, aqdui-anr bi kakhof laer bi oe-euq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq siqbur lanma-anr maqya ir uqtaf, mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr biza-eu laer, Miqyaer nae bi tsaq bi dzoerler-eu laer, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu laer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq, tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq, kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq, mq khoertav bi zawr lar-eu laer, maqngeur nar khawf, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq bipyeuf lar-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr tiqghaq lof haw-ir ma. Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq sanqcaer-anr hawler ma arlawq. Heugar Yorhaq yawhuiq 3 heu, heudmq-anr, heudeuq-anr khawf ghawqmyani anr mae arlawq. Yorhaq sanqbof-anr yawqgar nar ghawqmya gar anr mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 6-anr khawf anr mae arlawq. Aqda-awr zaqma gawq arlawq, ngar maqghoe nar tsawrhaq tiq ghaq Aqda Miqyaer jawr-anr maqle nya laer aertaq mirnae arlawq. Gaq-aer khawfni Jarlif yaefdeuv taef-aer ghoe ma laer aertaq mirnae, Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 30-anr aqduimaf tiqlof hawkar-eu aqjox boftaq-euq nga laer guima. Ngar taef nar tiqjeq maqmr nya nya. Ngar yagaq-euq lof-aer ngar yarkhaq dar-eu ma. Ngar dar-eu aqcaq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr bi oe-euq ghaq-euq nuima tsaq-eu lof-aer ngar mr-eu ma. Ngar nuima tsaq-eu lof-aer ngar mr-eu maqngeur. Ngar ngaq-euq garkawv sarkir kamq nar, ngar kamq-eu sarkir-aq maqtsaq-a. Ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf kamq-eu khoer-aq tsaq mae laer ngar siqnya ma. Yawzaq 30-anr taef-aer geuf ma arlawq. Ngaq-anr bi oe-euq ghaq nuima tsaqni mr-eu laer ngar oe-euq ma laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur-anr bi oe-euq tiq ghaq jawr nya arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq tiq ghaq jawr nya. Ngar yarkhaq dar-euq ngaq nuinoeq dar-eu maqngeur jeq. Ngar sarkir kamq-awq ngaq nuinoeq kamq maqngeur jeq. Ngaq-anr bi oe-euq khoerghaq nuima tsaqni ngar mr ma. Ngaq-anr bi oe-euq khoerghaq ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu mae laer aer-eu mae arlawq. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur-anr bi oe-euq tiq ghaq jawr nya arlawq. Aqduimaf heulof-aer hageuf kar-eu. Tsawrhaqzaq-euq irnmq nae taq hageuf. Tsawrhaqzaq-euq irnmq nae hageuf nar aqjeq laer-awq hageuf nya Jarlif garkawv-aq. Iqnan Kali yamur tiq mur nav tsawrhaqzaq-euq irnmq nae hageuf taq baqdanae, aqda jawr nar aqma ghae jawr mya laer arlawq. Aqyawfmaf jan gar aertsaq laer aer-eu mae. Da gar luqli-aer urnavluf, tsawrhaqzaq-euq irnmq mae arlawq. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq mae arlawq garkawv heughaq. Miqyaer-euq Jarlif-anr byacaevni boftaq ngae keuv maqgeuf laer pyaer-euq nar, heughaq Yeqsur-euq aerdawq maqnar-euq tsawrhaq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur heulof tiqcan aertaq, nawmaf ngaq-euq aerdawq maqnar-euq gar nae ngaq-anr Sanqpaq-awr Sanqpaq-awr laer aqjeq ghae kurle laer heulof aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nar, nawmaf ngaq-euq aerdawq maqnar-euq gar nae ngaq-anr Sanqpaq-awr Sanqpaq-awr laer aqjeq ghae kurle laer aertaq. Heulof ghae deuq-anr aertaq-euq mae arlawq. Maqngeur-a maqngeur-a laer pyaer deuq-anr aertaq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur nar yawbae ngae mir aqduimaf dzawgeuf-aer nga. Aqda Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer tsawrmyanr hmq nae bartirsaq mrnaeq-awq laer aernar, maqmr-ir ngar nawmaf aer nawr aer lof maqmr-ir. Ngaq nuinoeq mr le, nawq tsawrmyanr nae taef mr ma laer aer-eu tiq mur jawr-eu mae arlawq. Teumirnae heulof-aer ghae-eu armur deuq-aq, maeqbanq laer marmarni siqlar mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq maqnarhaq-eu beu, Sanqpaq Yeqsur aerdawq maqgaq ler-eu beu, Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq gar maqjan beu, aqyawf nuinoeq jan taef beu. Nawmaf ngaq-euq aerdawq maqnarhaq gar ngaq-anr Sanqpaq Sanqpaq-awr laer aqjeq ghae kurle laer Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr mirtsaq khoertav gar bimr le-eu laer bi oe-euq maqngeur nar, aqdui-anr bi kakhof le-eu laer bi oe-euq tiq ghaq jawr nya arlawq. Tormar-iq Aqda hawr-eu Zaqmar laer mawrlar mya arlawq. Jarlif heudeuq ghae arlawq. Kae aqduimaf Jarlif smq deuq tiqdeuq gui kar-eu. Ghaqkhaer yawhuiq 7, Ghaqkhaer yawhuiq 7-anr gui le ma. Ghaqkhaer yawhuiq 7 yawzaq 56-anr heulof boftaq-euq mae. Jarlif heudeuq-anr nar smr ghaq tiqpoeq Miqyaer anr-eu parmawr lar-euq mae arlawq. Aerkhawf dzawgeuf-eu garkawv nar-aq, Aqda hawr Zaqmar-euq garkawv dzawgeuf jeq pyeuf ma. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, 55-anr bae anr nga arlawq, 56 maqngeur nga arlawq. Ghaqkhaer yawhuiq 7 yawzaq 55-anr heulof-aer boftaq nga. Aqjox boftaq nga laer gui ma. Khoerngae, Saqteqpaq lafkhoer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan jawr-awr, mrmanr ghawrleur hawngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr maqaer, Miqyaer-euq armar paw Yeqsur yawluf gar maqaer, yamawr-euq mae. Aqmeq, haleluya. Jarlif lafkhoer byacaev heulof boftaq nga. Saqteqpaq-euq ghawrmawr lafkhoer, Saqteqpaq-euq saflar lafkhoer, Saqteqpaq-euq nuima lafkhoer, Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni anr-eu mae. Saqteqpaq lafkhoer Yawsanr Miqyaer tiq ghaq jawrluf ghae mae. Aqyawf aqcawq aqyawf-anr khaqlo bisaef-eu laer, shirtaw taeq-eu, shirler-eu, safcaevler-eu aryamq keuvlar ngae, aqyawf mq-anr ghawrleur haw-euq mae lawq. Mq bae ghawrleur haw-euq mae. Ghawrleur haw ngae, Aqda Miqyaer-anr mawr-euq mae. Aqmeq. Aqda Miqyaer-anr taef-aer maqngeur-eu, Aqda Miqyaer-euq armar paw yawfluf-eu Yeqsur-anr ghae yamawr-euq mae. Aqmeq. Tormar-iq, Saqteqpaq jaqmyawf myawf lar lor. Saqteqpaq jaqmyawf myawf lar lor. Yeqsur jaqmyawf myawf lar lor. Miqyaer jaqmyawf myawf lar lor. Iqnan Kalizaq armur tiq mur nav nar, Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-a laer aermawf ghardur dur. Yeqsur-anr jaqmyawf myawf-a laer aermawf ghardur dur. Yeqsur naeq-aer tanqpuq-eu tsawrhaq deuq-anr khawf jaqmyawf myawf-a laer aermawf ghardur dur-aer, yawqha-euq nuinoeq nae Yeqsur-anr bae jan-eu mae. Teumirnae garkawv heu bi ghovshaw mawf mir-a laer, nymrciq muiqdui dui aryamq lafkhoer aqyuif nyir deuq naeq-aer Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae dzawgeuf lar-eu jeq pyeuf ma. Heumir jir nar yawqpov yawq Miqyaer aryamq kharbif laf-eu aryamq-anr maqngeur nar khardan-eu aryamq-anr tiqghaq taef-aer-eu Miqyaer-euq garkawv par dzawgeuf ma. Taqsuq tiqdawq paqya. Arlawq, noeqtmq-anr nae lof-eu deuq gharduq khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif oeq deuv tiqdeuv-anr par gui le kar-eu. Lormav yawhuiq 8, Lormav yawhuiq 8 yawzaq 34. Jarlif yaef deuv ghoe-aer taq de. Teumirnae oeq deuv tiqdeuv-anr larkeuv ma. Lormav yawhuiq 8 yawzaq 34-anr hawrlof boftaq mae. Aqjox boftaq nga. Nawr yashir taef-a laer aqsurghaq yarkhaq darnya-eu. Kamq shir-euq ghaq Yeqsur Kali mae. Aqyawf kamq shir-euq taef maqngeur-a. Aqyawf ghofdaef lar-awr, Miqyaer-euq armar paw nuir-awr nae aqdui-euq gharduq guiqlanq sharluf mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqcawq nae lafyaq khoertav bi tafsaef-euq maqngeur nar, aqyawf kamq shir-euq gar yadaq-euq mae. Kamq shir-awr nae maqjir-aq, duqpanq-anr smq nan byan ngae ghofdaef lar-awr nae, Aqda Miqyaer-euq armar paw pyawq-anr nuir-awr nae aqdui-euq gharduq guiqlanq sharluf mae laer mawrlar nga lawr. Aqmeq. Tormar-iq Jarlif heu jaqmyawf-a lor. Miqyaer-euq armar paw pyawq-anr nuir-awr nae guiqlanq sharluf mae laer aer heu jaqmyawf-a lor. Tsawrpyaer pyaer-eu dawq-a lor. Tiqpawf-iq maqngeur-a, tsawrpyaer pyaer-eu dawq maqngeur-a. Khartsaq-eu lof-aer, kharngeur-eu lof-aer, taqmaq taef-a aqda-ir, yawtsaq yawdawr sanqbof pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mirnae tsaq-eu mae. Haleluya! Tsaq duidui-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf mae. Jarlif ngaq deuv tiqdeuv-anr aqduimaf parhaw-ir kar-eu. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 10. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 10-anr aqduimaf haw-ir ma. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 10-anr jawr boftaq nga. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq heulof-aer mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq gar aer-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr gaq-awr, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq-eu laer, aqyawf-euq Zaqmar bi oe-euq gar aer-eu mae. Aqmeq, haleluya. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer heulof-aer byacaevni boftaq nga. Ghoer-eu gaq laer aer-eu aqdui Miqyaer-anr gaq gar aer maqngeur-a. Aqdui-euq iqbax bibuq-ir-eu laer, aqdui-euq iqbax bipyaeqnaeq-eu laer, aqduimaf Miqyaer naeq-aer bitsaq bijoe ler-eu laer, aqduimaf Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu laer, aqduimaf kakhof jeq-anr biza-eu laer, aqduimaf maqbyav-ir daef jeq biza-eu laer, aqdui tsawrmawq tsawrmuiq tsawrshawr bipyeuf lar-eu laer, aqdui yawtsaq-eu dawrtsawrhaq bipyeuf lar-eu laer, aqdui mqtav zaq bipyeuf lar-eu laer, aqdui Miqyaer-euq nymrkhanq zaq bipyeuf lar-eu laer, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef-aer bi oe-euq gar ghoer-eu gaq laer kur-eu mae laer aer-eu mae. Aqmeq, haleluya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof-aer jaceuq kar-eu. Tormar-iq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq jaqmyawf tiqpawf-iq maqanr-a laer jan ma lor-eu nyir deuq. Iqnan Kalizaq armur tiq mur-eu nar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jaqmyawf myawf-a laer aermawf-eu lof-aer, yawqha-euq nuinoeq nae yawqha-euq irnmq nae jan jan-aer hageuf gar yamawr-euq mae. Arlawq, tormar-iq aqduimaf Jarlif kof deuv tiqdeuv-anr parhaw-ir kar-eu. Jarlif kof deuv tiqdeuv-anr aqduimaf parhaw-ir kar-eu. Panmaeq sanqbof yawhuiq 5, Panmaeq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 1-anr nae 5 lafkhoer heulof boftaq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, nuirmanq manqma-anr nuirluf-eu ghaq-euq armar laf-anr yurtaq yovtaq-euq sanqbof tiqtaf-anr ngar yamawr-euq ma. Sanqbof khoertaf-euq, sanqbof khoertaf-euq khoertav maqaer, lafkhoer paw maqaer, sanqbof boftaq-euq mae. Sanqbof khoertaf-anr jmq shif canr diqtaq-euq mae. Khoerngae, ghaq yawkhav-eu mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aer-eu, sanqbof heu pan-awr jmq diqtaq-euq deuq-anr yurdzae-eu aqsur ghaq, aqsur ghaq geur ta laer Yawkhav-aer aerluf gar ngar yagaq yamawr-euq ma. Sanqbof khoer pan-awr guihaw-eu-aq, mq khoertav jawr-eu maqaer, mirtsaq khoertav jawr-eu maqaer, mirtsaq dawqdan jawr-eu maqaer, tiqghaq-iq maqjanr nya. Sanqbof khoer pan-eu maqaer, gui-eu maqaer, geur-eu tiqghaq-anr-iq maqpov mawrnya-eu mirnae, ngar ngoe duidui-euq ma. Khoerngae, tsawrmawq tsawrkhav tiq ghaq ngaq-anr aernaeq laf-eu, Taqngoer. Yurdav tsawrhaq-euq arjeuq arca lafkhoer nae dovlar-euq arlaq jaqshir laer kur-eu Daqvir-euq duqcir pyeuf-eu ghaq ghaqler-euq mae. Khoermirnae, sanqbof khoertaf-anr khawf, jmq diqtaq-euq shif hmq-anr khawf, aqyawf pannya mae laer aernaeq-euq mae. Yagaq-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Panmaeq sanqbof yawhuiq ngaq-anr heugar larkeuv ngae, nuirmanq manqma-anr nuirluf-eu Aqda Miqyaer sheuqghaq tiqtaf yurluf-eu mae. Sheuqghaq pawqyo tiqyo yurluf-eu mae. Sheuqghaq pawqyo hmq-anr jmq shif hmq diqtaq-euq mae laer boftaq-euq mae. Sheuqghaq pawqyo hmq-euq lafkhoer boftaq-euq sanqbof deuq-anr maqaer, jmq shif hmq boftaq-euq sanqbof heu hmq-anr maqaer, pan-awr nae guinya-eu tsawrhaq mq khoertav pov khawf maqpov mawrnya, mirtsaq khoertav pov khawf maqpov nya, mirtsaq dawqdan pov khawf maqpov mawrnya nga laer, Yorhaq ngoer duidui-euq ma laer aer-eu mae. Panmaeq sanqbof bof-eu Yorhaq heughaq ngoer duidui-euq ma laer aer-eu mae. Aqyawf heulof-aer ngoer ngoer-aer janr ngae, tsawrmawq tsawrkhav tiq ghaq lardov-awr aqyawf-anr heulof-aer lar-a jeq, taqngoer laer aer-a jeq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, yawzaq ngaq-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Yurdav tsawrhaq-euq arjeuq arca lafkhoer nae dovlar-euq arlaq jaqshir laer kur-eu Daqvir-euq duqcir pyeuf-eu ghaq ghaqler mae. Haleluya! Khoermirnae, sanqbof khoertaf-anr khawf, jmq diqtaq-euq shif hmq-anr khawf, aqyawf pannya mae laer aernaeq-euq mae. Yurdav tsawrjeuq lafkhoer dovlar-euq arlaq jaqshir, Daqvir-euq duqcir pyeuf-eu ghaq aqsur ghaq-anr aer la? Zaqmar Yeqsur Kali nga aer-eu mae. Aqmeq. Aqda hawr-eu Zaqmar laer aer-eu heu-aq, jawr nga laer byacaev mawrlar nya. Sheuqghaq nar Aqda ghaq laf-anr yurluf-eu mae. Aqda Miqyaer-euq aqlaf-anr yurluf-eu sheuqghaq khoer puir-awr nae gui-eu mq hawr-eu mir-anr kaq-anr tiqghaq-iq maqpov mawrnya. Mirtsaq dawqdan khawf tiqghaq maqpov mawrnya baqdanae, aqyawf ngoer ngoer janr ngae tsawrmawq tsawrkhav tiq ghaq lardov nae taqngoer laer aer-eu mae. Yurdav tsawrjeuq lafkhoer nae dovlar-euq arlaq jaqshir, Daqvir-euq duqcir pyeuf-eu ghaq pannya mae laer, Daqvir-euq duqcir pyeuf-eu khoerghaq ghaqler-eu mae laer, khoerghaq pannya mae laer aer-eu mae. Khoerngae, Parmur uidzawr lanr bae shaqluf-eu Yorhaq nuima sharlar-euq mae. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer-euq aqlaf-anr yurluf-eu sheuqghaq pawqyo-anr yur-awr nae pannya-eu, pangeuf-eu, guigeuf-eu-aq, Zaqmar Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae. Haleluya! Tormar-iq heugar nyiq ghaq laer mawrlar mya arlawq. Nyiq ghaq laer mawrlar mya arlawq. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-or, cawpaer paer-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq maqngeur-a. Nyiq ghaq laer mawrlar ngae keuv tiq ghaq taef-a laer maqya paer-a. Miqyaer nae nyiq ghaq mae laer aernar nyiq ghaq, Miqyaer nae smr ghaq mae laer aernar smr ghaq, Miqyaer nae yawpyur-anr khawf yawnav nga laer aernar yawnav laer yageuf mae. Awr, teubeu Miqyaer-anr bae yawnav maqngeur nga, yawpyur nga laer maqpyaer ler nya. Miqyaer nae aer-eu gar. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae ngaeqtaq-euq sanqbof pyeuf mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nae heu yawpyur nga laer aer-euq khawf, arnyaf yawnav laer maqpyaer nya. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer nae aer-euq nar caqdzaeq-eu mae. Aqmeq. Miqyaer nae aer-euq nar caqdzaeq-eu mae. Haleluya! Caqdzaeq-eu mae. Tormar-iq aqduimaf Jarlif siqdeuv tiqdeuv-anr par gui kar-eu. Jarlif siqdeuv tiqdeuv-anr aqduimaf tiq ghaq lof gui ma. Maqtaeq 28-anr aqduimaf gui ma. Nyiq deuv mq ngar paq dzer mae de, nyir deuv de. Nyiq deuv mq ngar paq dzer mae de. Yawqghaq navluf ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq dzawgeuf luf-eu deuq-anr maqaer, tiqtiv shaer-awr bi tawq naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Jarlif siqdeuv tiqdeuv-anr aqduimaf haw ma. Maqtaeq 28 yawzaq 18-anr aqduimaf haw kar-eu. Aqjox boftaq nga, Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae larjiv-awr aer-eu, aernaeq-eu, mq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf ngaq-anr biflaf-euq mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqmeq. Ma-eu Jarlif-anr gui nar, ngaq-anr anaeq laf-euq mae laer boftaq-euq mae. Mq khoertav-euq baoq, mirtsaq khoertav-euq baoq, yarkhaq dar-eu baoq, dawqtawvluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr Aqda Miqyaer anaeq-euq mae. Aqmeq. Anaeq-eu tiq ghaq jawr nga laer mawrlar mya arlawq. Anaeq-eu tiq ghaq maqjawr gar anaeq laf-euq mae laer yawf aer-eu. Anaeq laf-eu tiq ghaq maqjawr gar anaeq laf-euq mae laer aernar jaqmyawf myawf-eu mae arlawq. Tov mar-iq anaeq laf-eu tiq ghaq jawr nga laer mawrlar mya arlawq. Aqduimaf Jarlif yaeq deuv tiqdeuv-anr parhaw-ir kar-eu. Jarlif yaeq deuv tiqdeuv-anr parhaw-ir-awr aqduimaf tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf lafkhoer ghaqnaq naq ma. Jarlif yaeq deuv tiqdeuv-anr nar-aq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15, yawzaq 28 mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 28. Yawqjeq navluf Zaqmar-euq uqmov bijawr bijav ghaq nar, yawqjeq navluf aqyawf-euq uqmov bijawr bijav-euq Miqyaer-euq uqmov Zaqmar khawf jawr taef-a. Khoermirnae, Miqyaer yawqjeq navluf-anr uvlanr luiv taef-a. Aqmeq. Haleluya. Jarlif heudeuv lafkhoer jawr boftaq nga. Mq khoertav-euq maqaer, mirtsaq khoertav-euq maqaer, mirtsaq dawqdan-euq maqaer, mirtsaq khoertav yarkhaq dar-eu yawqjeq navluf, Zaqmar Yeqsur Kali-anr Aqda Miqyaer anaeq-euq mae. Jarlif heudeuv-anr yawpar haw. Aqyawf-anr anaeq laf-euq ghaq Aqda Miqyaer mae. Aqmeq. Zaqmar Yeqsur Kali nar-aq, yarkhaq dar-eu sanqbof jav-eu mae. Arhu iqtaqnaer lafkhoer ngar ghofdav ma lawr. Yarkhaq dar baebae-eu pov nar aqgar dar-eu nga. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-euq kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq rapture laer aer nga gaqlaq nar, myavnuiv khof taev tiq taev taef-aer mqmyawf myawf-eu lof-aer parlar-awr nae, ciqsanq cir laer nga ma-awr nar, sheuqkhof dar-eu Yeqsur nyiq pov tiqpov yaqkale muiq-a. Sanqpaq Yeqsur mqdmr mqnav kaq-anr taef-aer oe-awr mqtav khaer naeq-aer darhae baw-awr aqdui-anr sheuqkhof dav-eu tiqpov jav-euq mae. Khoerngae pov sheuqkhof dav-euq deuq-anr, kakhof jeq-anr za-euq deuq-anr, guiqlanq jan-anr aryamq lafkhoer Yeqsur Kali jan-anr hageuf lar-eu deuq-anr sheuqkhof-eu mae. Yeqsur-anr jan-anr shir-euq deuq khawf bi ghofdaef lar-awr nae, mq khoertav sheuqdav-awr nae, Kalizaq-ir taef yar baqlaq-iq, aqyawf Yeqsur Kali aqyawf-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq laer tiq hmq jav mae. Khoermanr-anr aqyawf yarkhaq dar-eu mae. Yarkhaq dar ghaq-awr smr khof laf tiqpav yarkhaq dar-awr nae-aer lafsawq bif-awr smr khof laf tiqpav nar-aq, yawrzaq oermr bar-eu bawq-anr urler-awr, 7 khof byanlar nar mirtsaq khoertav aqyawf nae sheuqkhof dav-euq, aqyawf nae lafsawq bif-euq, kakhof jeq-anr za-euq, aqyawf nae uvlanr-eu aqkawq-aq bif-euq khoerdeuq-eu sheuq-awr mirtsaq khoertav tiqpawf parya lef-eu mae. Khoerngae pov aqyawf shaqloq gawqjawq-anr aqkuir nawq taeq le-awr, mirtsaq khoertav aqyawf-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq maqma tiq hmq par jav-euq mae. Khoermanr-anr yawr hawr-eu cifmyaef tser-eu mae. Yawr hawr-eu cifmyaef tser ghaq nar, cifmyaef deuq-anr siqbur lanma-anr bi ir-awr, yawr deuq-anr 1000 khof lafkhoer, 1000 khof uvlanr-eu lafkhoer sheuq nae urler-euq mae. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr ciqsanq cir-anr Yeqsur sheuqkhof dav ngae anrler-euq deuq ghae, 1000 khof-anr uvlanr gar ya uvlanr lar-euq mae. Aqmeq. 1000 khof uvlanr ghaq jir nar, Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar saqsaq-eu tiq hmq jav aqjeq-aq, paqlaeq pyur, pyur deuq ghae nuirmanq oermanq-anr yarkhaq dar-eu mae. Khoerngae povjawr-aq, ardanq bae-euq gar nae daq-awr khoerbav guiqlanq huiq zir maqaer, aqkar kar zir maqaer, Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf ni shir-euq deuq, ကြွင်းသေးသော လူသေများ laer aer-eu mae. Aerlawq ma-anr Jarlif bae, ကြွင်းသေးသော လူသေများ, khoerdeuq dawqtawvluf-anr bi ghofdaef lar-awr nae, pyur deuq ni ghae-eu nuirmanq maqma-anr paqlaeq pyur laer aer gar, Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar-eu mae. Khoergawr yalar-eu tsawrhaq tiqghaq-iq kakhof jeq mqpar za nya lof-aer, tiqghaq-iq Miqyaer mirkhanq mqpar yajawr-a. Aqjeq mirnae nga, yawqha nae mr-euq yawqha yadaq mae. Ngaq nae mr-euq mirnae ngar daq geur nga laer bi hawmawr lar-eu gharduq paqlaeq pyur-anr Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar-eu mae. Yarkhaq khoerdar ghaq nar-aq, jir-eu deuq siqbur lanma ir-awr, mirtsaq heu dawqtawvluf lavluiv jir-awr nae, mq yawshuif mir yawshuif baepar ghaq ngae, yawqjeq navluf mrluiv jir nar, yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq laf-euq ghaq-anr bae arkhof naeq-awr nae, yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq laf-euq khoerghaq uvlanr-eu mov, Zaqmar aqyawf ghaq khawf jawr taef-a laer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 28 boftaq nga. Aqmeq. Heu-aq jaqmyawf myawf-eu dawq maqngeur-a. Jaqmyawf myawf-eu dawq maqngeur-a. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, nymrcif dzawgeuf-eu garkawv nar, Aqda hawr-eu Zaqmar laer nyiq ghaq mawrlar nga laer aer-eu Jarlif-anr dzawgeuf ma de. Yagaq ghae-awr nae ya narhaq-euq yawqghaq navluf-euq gharduq, myaq-eu hawr-eu tsuiv nae maqngeur lawnmr-aq, ghaq za-eu deuq-anr za-awr nae, dzawgeuf-eu deuq-anr dzawgeuf jeq khawf anr taef-a laer, noeqtmq lafkhoer dawq heu ngae-anr jeq pyeuf ma. Yawqpov yawq nar, tafsuq tiqdawq paqya, tiqghaq taef-aer ghae-eu Miqyaer laer aer-eu garkawv-anr par dzawgeuf ma. Muiqdui dui aryamq heu ya lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq mirnae, yagaq ghae-euq gaq-euq aqnyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawr